מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ח עמוד א', מיר טוען אנהייבן דף ס"ז עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די הייליגע גמרא, ההוא ינוקא דאישתפך חמימיה, עס איז געווען א בעיבי וואס האט געדארפט האבן א ברית, איז נארמאל וואס מען האט געטון איז מען האט געוואשן דאס בעיבי פארן ברית, איז יעצט וואס איז געשען עס איז אויסגעגאסן די וואסער, זיי האבן נישט געהאט קיין הייסע וואסער, איז די שאלה איז וואס זאל מען טון? אמר להו רבה האט רבה געזאגט, ניתו לי חמימא מגו ביתאי, איך האב א עצה, גיי אריבער צו מיין שטוב, איך וואוין דא אין דעם זעלבן חצר, איז מילא גיי אריין צו מיר אינדערהיים, נעם די הייסע וואסער פון דארטן, און מיט דעם וועסטו וואשן דאס קינד. אמר ליה אביי, האט אביי אים געזאגט, איך וואוין דאך אויך דא, און איך ווייס, ולא יהבינן, איך ווייס מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, און מילא ווי אזוי קען איך נעמען פון איין הויז אריין צום צווייטן, און ס'האבן נישט געמאכט קיין עירובי חצירות, אויב אזוי טאר מען נישט טראגן, און ממילא זאגט אים וויאזוי קענסטו מציע זיין צו גיין נעמען די וואסער פון דיך אינדערהיים? אמר ליה האט רבה אים געזאגט, ווייסט וואס ביסט גערעכט, אבער נסמוך אשיתוף, ס'איז מסתמא דא יא א שיתוף מבואות, ס'הייסט ס'איז דא דאך אסאך חצירות וואס די אלע חצירות גייען אריין צו די מבוי, און מסתמא א שיתוף מבואות האט מען דאך יא געמאכט, און ממילא קענסט דיך פארלאזן אויף דעם, וויבאלד דו האסט מיטן מבוי אלעס איין גרויסע פלאץ, אויב אזוי קענסט דיך פארלאזן אויף דעם. אמר ליה, האט אביי אים געזאגט ניין, הא לא שתפינן, מען האט קיינמאל נישט געמאכט קיין שיתוף, און ממילא דאס איז ווייטער נישט קיין עצה, איז ממילא קענסטו נישט גיין ביי דיך אינדערהיים און נעמען די וואסער פון דארטן. האט ער געזאגט, ווייסט וואס, אויב אזוי, נימרי ליה לנכרי ליתי ליה, בעט א גוי, זאל די גוי גיין ביי מיך אינדערהיים, און ער וועט נעמען די וואסער און ער וועט עס ברענגען דא צו די בעיבי. אמר אביי האט אביי געזאגט, בעי לאותביה למר, איך אויף דעם האב איך אויך געוואלט פרעגן, ולא שבקן רב יוסף, רב יוסף האט מיר נישט געלאזט פרעגן, פארוואס, דאמר רב יוסף אמר רב כהנא, כי הוינן בי רב יהודה, ווען רב יוסף איז געווען פאר רב יהודה, הוה אמר לן האט ער געזאגט צו אונז, אז א רבי זאגט עפעס, און דו האסט א שאלה אויף דעם, איז בדאורייתא מותבינן תיובתא, ווייל ווען ס'איז א שאלה להלכה, וואס הייסט ס'איז נוגע אויף א דאורייתא, דעמאלס זאלסטו פרעגן א שאלה, והדר עבדינן, און נאכדעם וועט מען טון, ס'הייסט טאמער איך זאג עפעס, און דו ביסט מסופק אויב מ'האנדלט זיך מיט א דאורייתא, איז אדרבה פרעג וואס דו האסט צו פרעגן, און שפעטער לפי דעם וועט מען אויסשמועסן וואס דו האסט גערעדט, זען צו ס'איז טאקע א קשיא, און נאכדעם וועט מען טון וואס מ'האט געוואלט טון. מה שאין כן, טאמער ס'איז א דרבנן, טאמער ס'איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, דעמאלס עבדינן מעשה, והדר מותבינן תיובתא, און נאכדעם עסטו פרעגן, ס'הייסט ערשט וועט מען טון, טאמער די גאנצע זאך האנדלט זיך נאר מיט א דרבנן'דיגע הלכה, איז ערשט קען מען טון וואס מ'האט געוואלט טון, אזוי ווי דער רבי פסק'נט, שפעטער דו האסט א קשיא עסטו קענען פרעגן וואס דו האסט שווער אויף דעם. זאגט די גמרא לבתר הכי אמר להו, נאכדעם האט למעשה רב יוסף געגאנגען צו אביי און געפרעגט, מאי בעית לאותביה למר, וואס האסטו נאך געוואלט פרעגן אויף רבה, ס'הייסט ער האט געזאגט טאקע נעמען קען איך נישט, שיק א גוי, וואס האסטו געהאט א פראבלעם מיט דעם? אמר ליה האט אים געזאגט, כ'וועל דיר מסביר זיין, דתניא אונז האבן געלערנט, הזאה שבות, א מענטש וואס איז טמא, דארף מען שפריצן אויף אים מי פרה אדומה, איז שבת טאר מען דאס נישט טון אלס שבות, ס'איז א איסור מדרבנן צו שפריצן. ואמירה לנכרי, שבות, לכאורה די אמירה לנכרי זאגן פארן גוי ער זאל גיין נעמען דאס וואסער, איז אויך א שבות א איסור מדרבנן, און ממילא טענה'ט ער אזוי, מה הזאה שבות ואינה דוחה את השבת, אזוי ווי הזאה איז א שבות ס'איז נאר א איסור דרבנן און ס'איז נישט דוחה שבת, ס'הייסט מ'שפריצט נישט פרה אדומה אויף שבת ווייל ס'איז אסור מדרבנן, אויב אזוי אף אמירה לנכרי שבות ואינה דוחה את השבת, די אמירה לנכרי זאגן פארן גוי ער זאל גיין נעמען די וואסער איז דאך אויך אסור מדרבנן, אויב אזוי איז נישט דוחה את השבת, און מילא וויאזוי האסטו געקענט זאגן גיי שיק א גוי די גוי זאל גיין נעמען די וואסער, לכאו' איז א שבות א איסור דרבנן, ס'איז פונקט אזוי ווי הזאה, אזוי ווי ביי הזאה זעה איך מען טוט עס נישט, צו ווייל ס'איז אסור ווייל ס'איז א שבות, אויב אזוי אויך די אמירה לנכרי איז אסור ווייל ס'איז א שבות. אמר ליה, האט ער אים געענטפערט, פארשטיי נישט, דאס האסטו געוואלט פרעגן? ולא שנו לך בין שבות דאית ביה מעשה לשבות דלית ביה מעשה, פארשטייסט נישט קיין חילוק צווישן די הזאה מיט דא לגבי דעם גוי? לגבי די הזאה, ס'איז א זאך וואס אית ביה מעשה, הייסט איך דארף גיין, איך דארף נעמען די מי חטאת, די וואסער פון די פרה אדומה, איך דארף עס גיין שפריצן, און ממילא מיט דעם טו איך בעצם א מעשה, און דורך דעם אז איך נעם דאס קען איך עובר זיין, איך וועל גיין אויפן רשות הרבים, איך וועל אריבער נעמען שמא יעבור ד' אמות, ער וועט גיין ד' אמות אויפן גאס מיט דעם, מילא אויף דעם עס וועט קענען צוקומען צו א איסור, אז דו קענסט צוקומען צו א איסור זאג איך דיר אזא שבות טארסטו נישט טון. מה שאין כן דא, וואס האסטו דא געטון? סך הכל האסטו געזאגט פאר די גוי, דו גיי און ברענג עס, די גוי האט נישט געטון קיין מעשה, האסט אים נישט געזאגט זאל אויפהייצן די הייסע וואסער, האסט אים גארנישט געזאגט, דו העסט נישט צוקומען צו קיין איסור שבת וויבאלד דו האסט געזאגט פארן גוי ער זאל גיין נעמען די וואסער, סך הכל האסט אים געזאגט זאלסט פשוט גיין פעטשן ביי דיר אינדערהיים. ממילא דאס קענסט נישט צושטעלן איינס צום צווייטן. לגבי הזאה איז דא אית ביה מעשה, דו קענסט צוקומען צו א איסור דורך דעם וואס דו גייסט מזה זיין אויף א צווייטן, וועגן דעם זאג איך שבת, טארסט נישט טון אזא סארט זאך, מה שאין כן דא איז נאר איבערזאגן פאר א צווייטן, אזא זאך דאס איז נישט קיין אית ביה מעשה, און ממילא אזא זאך איז יא מותר. איז זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רבה בר בר חנן לאביי, האט רבה בר בר חנן געזאגט צו אביי, מבואה דאית ביה תרי גברי רברי כרבנן, האט ער אים געזאגט אזוי, איך פארשטיי נישט, דו אביי וואוינסט דא, דו רבה וואוינען דא, עס הייסט ענק וואוינען צוזאמען אין די זעלבע חצר, איז א מבוי וואס האט צוויי חשוב'ע אידן ווי ענק צוויי, לא ליהוי ביה לא עירוב ולא שיתוף, וויאזוי קען עס זיין צוויי חשוב'ע אידן ווי ענק וואוינען דא, ס'איז נישט דא קיין עירובי חצירות, ס'איז נישט דא קיין שיתוף מבואות, ווי קען זיין אזא זאך, ס'וועט דאך אויסקומען א מכשול פון דעם, ממילא כ'פארשטיי נישט, ענק צוויי חשוב'ע אידן דא, ענק האבן נישט געקענט לייגן קיין עירוב אויף דעם פלאץ? אמר ליה האט אים געזאגט, מאי נעביד, וואס זאל איך טון? מר לאו אורחיה, רבה, רבה זאל גיין מאכן דעם עירוב, לאו אורחיה, עס פאסט נישט אינו לפי כבודו זאל ארום גיין צו יעדער איינעם אז מען זאל מאכן איין גרויסע שיתוף ווער זאל געבן א ברויט, מען מאכן איין גרויסע צאם עירוב, ס'איז נישט לאו אורחיה, ס'איז נישט זיין שטייגער, ס'פאסט נישט אינו לפי כבודו. אנא, ווילסט אז איך זאל עס טון, טרידנא בגירסאי. איך, איך פשוט, איך בין פארלערנט, איך בין ביזי מיט לערנען, איך האב נישט קיין צייט פאר די סארט זאכן. און אינהו די אנדערע מענטשן לא משגחי זיי גייט נישט אן, און ממילא וואס זאל איך טון? ואי אקני להו פיתא בסלא, און אויב ווילסטו, זאגט אביי, ווילסטו אז איך זאל פשוט געבן פאר יעדע איינעם, דאס הייסט איך זאל נעמען א ברויט, מזכה זיין פאר יעדע איינעם, און מיט דעם וועט זיין א עירוב, זאגט ער אזוי, כיוון דאי בעו לי מינאי, וואס זאל איך טון, שבת נאכמיטאג קומט א שכן און זאגט, אה, מ'האט געמאכט א עירוב, נו געב מיך א שטיקל ברויט פון דארטן, ולא אפשר ליתבא ניהליה, איך וועל נישט קענען אים געבן, ס'הייסט ער איז געווען אזוי ארעם, האט נישט געהאט גענוג פאר זיך אליינס, זאל איך קענען געבן פאר מיין שכן, איך וועל נישט קענען געבן פאר מיין שכן, ממילא וואס איז געשען, בטל שיתוף, די גאנצע שיתוף וועט בטל ווערן, און ממילא זאגט ער אים, אפילו איך וואלט געוואלט, אפילו איך זאל גיין מזכה זיין פאר יעדער איינעם און געבן א ברויט, איך קען נישט, איך האב נישט גענוג, קוים וואס איך האב פאר מיך, אז א שכן וועט קומען און בעטן, וועל איך זיי מוזן געבן, און איך וועל נישט קענען געבן, קומט אויס אז די גאנצע שיתוף איז נישט קיין שיתוף, און ממילא בטל שיתוף איז די גאנצע זאך בטל געווארן, און ממילא זאגט ער אים, דאס איז די סיבה פארוואס נישט דא קיין עירוב דא. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אחד מבני מבוי שביקש יין ושמן ולא נתנו לו, טאמער איינער פון די שכנים האבן געבעטן א חלק פונעם עירוב און מען האט זיי נישט געגעבן, בטל השיתוף איז די גאנצע שיתוף בטל, און ממילא זאגט ער אים וואס זאל איך טון, רבה אליינס ער קען נישט מאכן ער האט נישט קיין עס איז נישט אינו לפי כבודו עס איז נישט זיין סטייל עס איז נישט לפי כבודו מילא ער קען עס נישט טון, די אנדערע שכנים זיי גייען בכלל נישט אן, און איך אביי, איך האב נישט גענוג געלט, און איך זאל געבן פאר יענעם, מען וועט קומען נעמען די ברויט, איך וועל נישט קענען געבן, פשט איז די גאנצע זאך איז בטל, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס נישטא קיין עירוב דא אויף דעם פלאץ. פרעגט די גמרא, וניקני להו מר רביעתא דחלא בחביתא, איך האב א צווייטע עצה פאר דיך, נעם א פאס וויין, שטעל עס אויס אין די גארטן, און דארטן וועסטו זאגן איין רביעית פון דעם, אביסל אביסל פון אונטן, אביסל חומץ פון אונטן, אז דאס איז די דאס איז די עירוב פון די גאנצע זאך, ס'איז נישט אזא חשוב'ע זאך, זעט זיך אויס דאס איז געווען א זאך וואס איז געווען עוועילעבל דארטן, מילא האט ער געזאגט נעם דאס און דאס זאל זיין די עירוב פאר די גאנצע פלאץ. זאגט די גמרא ניין, האט ער אים געזאגט, תניא אין משתתפין באוצר, מען קען נישט מאכן קיין שיתוף מיט א אוצר, ס'הייסט א זאך וואס איז נישט קיין קלארע זאך, פשוט לאמיר זאגן אז פירות וואס דו האסט אוועקגעלייגט, און דו זאגסט א חלק פון די פירות, דאס זאל זיין דעם עירוב, דאס קען איך נישט טון, ווייל וויבאלד איך ווייס נישט וועלכע חלק איז די עירוב, אזוי ווי דא אין די פאס, איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע רביעית איז די עירוב, אז וועט יעצט אויסקומען איינער וועט קומען טרינקען דארטן פון דעם פאס, און קען זיין ער האט גענומען די חלק וואס דאס איז געווען די עירוב, און ממילא איז בטל געווארן די גאנצע עירוב, און ממילא זאגט ער אים, אין משתתפין באוצר, דיין עצה וואס דו ווילסט טון, און איך ארויסלייגן א פאס, און פשוט זאגן א חלק פון דארטן א רביעית אינעווייניג דאס איז די אוצר, דאס איז די שיתוף, דאס וועט קענען קען זיין א פראבלעם, ווייל איינער וועט קומען, ער וועט נעמען, קען זיין ער וועט פונקט נעמען די חלק וואס איז געווען דעזיגנעיטעד פאר די עירוב, ממילא איז בטל די גאנצע עירוב. פרעגט די גמרא, והתניא, משתתפין, אונז האמיר געלערנט אויף א אנדערע פלאץ, אז מיט א אוצר קען מען יא משתתף זיין, ס'הייסט איך מוז נישט קלאר זאגן וועלכע רביעית עס איז, און איך האב מורא אז פונקט די רביעית וועט מען טרינקען, ניין, כאילו יש ברירה, אז טאמער איינער גייט טרינקען זאג איך אה, די חלק איז נישט די עירוב, די חלק וואס איז איבערגעבליבן דאס איז די עירוב, און ממילא וואס איז א גרויסע פראבלעם? אמר רב אושעיא האט געזאגט רב אושעיא לא קשיא הא בית שמאי, דאס איז וואס בית שמאי זאגט, די שיטה, ס'הייסט די מימרא וואס האבן יעצט געזאגט אז אין משתתפין באוצר מען קען נישט מאכן קיין שיתוף מיט אוצר, דאס איז שיטת בית שמאי, וואס ער האלט נישט פון ברירה, און הא בית הלל, דאס אונז האבן געלערנט די ברייתא וואס זאגט אז מען קען יא מאכן א שיתוף מיט מען קען מאכן א שיתוף מיט א זאך פון א אוצר, ס'הייסט אפילו אז בעצם א storage זאך קען איך זאגן אז מען קען עס יא נוצן ווייל איך האלט יש ברירה, און מילא אז א מענטש איז געקומען און גענומען פון דעם אוצר קען איך זאגן אה דאס חלק דאס איז נישט די חלק פון די עירוב, די אנדערע חלק די געבליבענע חלק דאס איז די עירוב. ס'הייסט די מינוט וואס איך קען זאגן ברירה קען איך אייביג זאגן אז הוברר הדבר למפרע וואס איז איבערגעבליבן דאס איז די חלק פון די שיתוף, מה שאין כן די אנדערע חלק וואס איינער געטרינקן דאס איז נישט קיין פראבלעם דאס איז נישט געווען די חלק פונעם עירוב. זאגט די גמרא דתנן, ווי זעהן מיר דאס די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל צו מ'זאגט יש ברירה צו נישט ברירה, דתנן אונז האבן געלערנט המת בבית ולא פתחים הרבה אז איך האב א מת וואס איז געשטארבן אין די הויז, בעצם די גאנצע הויז ווערט טמא. איז יעצט טאמער כ'האב אסאך entrances, כ'האב אסאך טירן דארטן, וואס בעצם די מת קען אדורך גיין, איז די הלכה איז, טאמער עס איז צוגעמאכט איז כולם טמאים, זענען אלע טירן טמא, דאס הייסט לאמיר זאגן די צימער האט א טיר, יעצט די doorway איז אויף ארויס, און ממילא בעצם די חלק וואס וואלט געווען אין די doorway, טאמער ווייס איך קלאר די מת גייט נישט אדורך, איז זאכן וואס זענען אונטער די משקוף פונעם טיר זענען טהור, אבער דא וויבאלד ס'איז דא פתחים הרבה אז אלעס איז צוגעמאכט, דעמאלטס די הלכה איז כולן טמאין זענען אלעס טמא, אז יעדע זאך וואס ליגט אין די doorway, דארט בשעת מעשה ווען די מת איז געשטארבן ווערט אלעס טמא. אבער נפתח אחד מהן, טאמער איינס פון זיי איז געווען אפן, דאס הייסט איך ווייס אז דארטן וועל איך אדורכנעמען די מת, דעמאלס הוא טמא, יעדע זאך וואס ליגט אין יענע טיר דאס איז טמא, וכולן טהורין אבער אלע אנדערע טירן דארטן זענען זיי טהור, ווייל איך נעם אן אז די מת וועט אדורך גיין דארטן דורכן אפענע טיר, און פשט די טומאה גייט ארויס דורך דארטן, די יעדע זאך וואס איז אונטער משקוף אויף ארויס פון אלע אנדערע טירן דאס איז טהור. יעצט חישב להוציא באחד מהן, טאמער האט ער נאר געטראכט אז ער וויל ארויסנעמען פון איינע פון זיי, או בחלון שיש בו ארבעה על ארבעה, אדער ביי א פענסטער וואס איז דא דארטן ארבעה על ארבעה, מציל על כל הפתחים כולן, ראטעוועט דאס אלעס, הייסט אפילו האסט נאר געטראכט אז איך וויל אים ארויסנעמען דורך יענע יענע טיר, אדער יענע פענסטער, איז דאס מציל אויף אלע אנדערע טירן, און איך זאג אז אלע אנדערע טירן זיי ווערן טהור. די גמרא שמועסט יעצט אויס, בית שמאי אומרים, וואס הייסט די חישב, ער האט געטראכט מיט די מחשבה אליינס קען ער מבטל זיין אז איך זאג אלע אלע אנדערע טירן זיי ווערן טהור, זאגט בית שמאי אזוי, בית שמאי אומרים והוא שחישב עד שלא ימות המת, ס'מוז זיין אז ער האט געטראכט עד שלא ימות המת, ס'הייסט ער ווייסט די מת האלט ממש ביים שטערבן, דער מענטש האלט ממש ביים אויסגיין, דעמאלס טראכט ער ווייסט וואס איך וועל ארויסנעמען א מת דורך יענע טיר, נאר אין אזא אופן זאגט בית שמאי אז ס'ראטעוועט אלע אנדערע טירן, ממילא יעצט ווען די מת שטארבט, זאג איך זיין מחשבה ווייס איך דאך יעצט אז איך גיי ארויסנעמען די מת לאמיר זאגן דורך טיר number איינס, און מילא אלע אנדערע טירן זיי בלייבן טהור, הייסט ווייל איך זאג נישט יש ברירה, מה שאין כן בית הלל אומרים, זאגט ניין אף משימות המת, בית הלל זאגן ניין יש ברירה, אפילו ווען די מת איז שוין געשטארבן, נאך אלץ, ווילאנג דו האסט שפעטער געטראכט אז איך גיי אים ארויסנעמען פון יענע טיר, לאמיר זאגן פון טיר נומער איינס, איז אלע אנדערע טירן ווערן למפרע טהור, ווייל איך זאג יש ברירה, פשט איז אז יעצט ווייס איך שוין אז יעצט ווען איך האב געטראכט אז איך גיי אים ארויסנעמען דורך איינס, למפרע זאג איך אה, אלע אנדערע טירן זיי זענען טהור, ווייל די מת קען נישט אדורכגיין דארטן, און האט קלאר געוואוסט כאילו למפרע אז די מת גיי איך נישט ארויסנעמען דורך יענע טיר, נאר דורך טיר נומער איינס, און ממילא זעה איך פון דא, בית שמאי געהאלטן אז ס'נישטא קיין ברירה, ממילא דווקא ווען האט ער געטראכט פאר די מת איז געשטארבן, דעמאלטס קען איך זאגן אז וואס? אז ס'ראטעוועט אלע טירן, אבער איינמאל די מת איז שוין געשטארבן איז יעדע זאך וואס איז געווען דארטן איז טמא, מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין יש ברירה, און ממילא הוברר הדבר למפרע, מיט דעם וואס דו האסט יעצט געטראכט אז איך וויל אים אדורכנעמען דורך טיר נומער איינס, פשט דאס ראטעוועט אלע אנדערע טירן, און ממילא די זעלבע זאך איז דא לגבי די אוצר, ווען זאג איך אז מען קען נישט משתתף זיין מיט א זאך פון א אוצר, דאס איז דווקא לפי בית שמאי וואס האלטן אז אין ברירה, און ממילא וויבאלד איך ווייס נישט וועלכע חלק פונקטליך איז די חלק פון די שיתוף, האב איך מורא אז יעצט דו גייסט טרינקן ס'איז דאך א אוצר ס'איז דאך א storage פלאץ אז מענטשן קענען דיך נעמען פון דא, און ממילא האב איך מורא איינער גייט נעמען די חלק פון די עירוב, און ממילא בטל ווערן די גאנצע עירוב, מה שאין כן בית הלל געהאלטן, ניין ס'נישט קיין פראבלעם לאז זיי טרינקן, ווילאנג איך ווייס שפעטער ס'בלייבט איבריג אביסל, איז הוברר הדבר למפרע די קליין ביסל וואס איז איבערגעבליבן אז דאס איז די שיתוף מבואות, און ממילא האט ער געהאלטן אז ס'קומט צו א אוצר קענסטו יא מאכן א שיתוף אפילו מיט א זאך וואס איז בעצם אוועקגעלייגט פאר א זאך וואס מ'האט גענוצט אלס אוצר. דערציילט די גמרא נאך א מעשה, ההיא ינוקא, ס'איז געווען ביי א baby דאשתפך חמימיה, ווייטער ס'האט זיך אויסגעגאסן די הייסע וואסער, מ'האט געוואלט וואשן דאס קינד פארן ברית, האט זיך אויסגעגאסן די הייסע וואסער, אמר להו רבא, האט רבא געזאגט, נישיילה לאימיה, לאמיר פרעגן די מאמע, אי צריכה, צו זי דארף האבן הייסע וואסער, דאס הייסט מיר געזאגט די מאמע זי איז דאך א חולה, הגם זי איז נישט יש בו סכנה, זי ווייל זי איז שוין אריבער די זיבן טעג דאס הייסט זי האלט שוין אז זי איז שוין א חולה שאין בו סכנה, ער זאגט אזוי אי צריכה ניחום ליה נכרי, איז טאמער דארף זי האבן הייסע וואסער פאר זיך צו טרינקען, איז ניחום ליה נכרי אגב אימיה, קען מען בעטן די גוי, וויבאלד זי איז א חולה שאין בו סכנה, קען מען נאך בעטן א גוי, עס איז נאר שבות, קען מען בעטן די גוי, און אז די גוי מאכט שוין פאר די מאמע קען ער שוין צולייגן אביסל הייסע וואסער פאר די בעיבי. אמר ליה רב משרשיא לרבא האט רב משרשיא געפרעגט צו רבא, אימיה קא אכלה תמרי, די מאמע איז שוין געזונט, זי עסט שוין תמרים, זי עסט שוין קאלטע תמרים, זי עסט שוין זיסע זאכן, און ממילא, זי איז נישט קיין חולה, קוק קוק וואס זי עסט, אז זי אז זי עסט שוין אזא זאך, פשט איז זי האט זיך שוין ריקאווערט, זי איז שוין געזונט, און ממילא וויאזוי קענסטו זאגן מען טאר אויפווארמען הייסע וואסער פאר זי? אמר ליה האט צו זי געזאגט, אימא תיובנא בעלמא הוא דנקט לה, אז זאג אז עס איז פשוט א משוגעת, זי איז אזוי פאר'חוש'ט פון פון די לידה, זי איז נישט ביי זיך, ממילא דאס וואס זי עסט נישט אלס סימן אז זי איז שוין געזונט, זי איז שוין צוריק ביי די כוחות, פארקערט זי כאפט נישט וואס זי עסט, און ממילא האט זי נאך אלץ א דין ווי א חולה שאין בו סכנה, און ממילא אז זי וויל האבן הייסע וואסער, קען מען שוין צולייגן אביסל מער הייס וואסער פאר די בעיבי.